Khulumkha lamsugo, Chokling Panda naitongnai khajani takhuk tei bukhuk sono jotono lamsugo. Tini bo hainai chwng hatio waisa tangsalo o panda khlaio. Phungni damsani simi damsuku jora, haiya khe ba damsa jora romwino o panda khlaijago, hai khe ba songchajago. Tini bo haino kubuni salni hai khe norok rwchapmung khwnai mannai tei nugwi mannai, aboni logi logi norok phoning hai khe ba kokdukni bisingtwi bo norok rwchapmung request khlai mannai. Tei logio haino hai YouTube ni bisingtwi bo norok live chat khai mannai tongmung, phoning maya wngwi tong khe YouTube live chat ni bisingtwi bo norok rwchapmung request khlai mannai. Phaidi khe tini chini Chokling Panda o, hai khe ba Chokling Panda tini chwng sarna bagwi phai sokbaijak studio o. Tripura hasteni playback singer Topon Debbarma, hai khe ba stage perform khai thini sinijakmung hwnkhe Topu hwnwi sinijago, hwnkhe bini bwkhang thanglai siwan. Puilano phung kaham, lamsugo. Phung kaham, phung kaham. Aw, hwnkhe chwng tini to rwchapmung to khwnalainai, logio nini life journey, rwchapmungni haborok gwdal mani aborok bo chwng kisi misi khwnalainai tei lukurokno bo sirlainai, hai diba? Hwnkhe puilano kok swngna swkang, rwchapmungni haporo gwdal mani, nwng sabo nono twi dulkha abo kisa short brief khlai saka belai chakuknai. Aw, aw. Belai kheno hambai, aswk jora kaham ano rimani bagwi. Aw. Tei rwchapmung haparo hwnkhe to kaisa kaisa to chubanani nango. Hwnkhe especially ani ma babu, tei abono karwibo ani dara song, ani kamini dara song, borok bo ano omo hai kheno chubakha je bwskango thangmano motok. Hwnkhe aboni yagulo aste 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 twrwk twrwk eko o jaga hai sokphaikha ta. Hwnkhe nwng jephuru rwchapna muchungo, mane khao jephuru chongkha nwng rwchapna hwnwi, abo chwrai phuru ni simi da muchung tongmani na teisa kha siwi pai, mane umor sicharni yagulo da abo simani? Actually, abo hai khe bo class ni simi buphuru simi muchung kha abo tongkha, but cherai phuru ni simi no kwbangma chwng program rogo naina thangkha hinkhe ba chini senior artist rokno bongno stage perform khaima rok nugo ba bongni rwchapmung rok khanao. Hwnkhe obono hoito twrwk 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 eko hamjakmung bangkha, oboni yagulo rwchapmung hapharo hapkha omo hai ta. Aw. Do, chwng teibo to khwnalainai, rwchapmung to khwnalainai no, hwnkhe puila rwchapmung tangsa bai chenglaino. Tei joto panda nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk sono norok TV screen nai tongkha khe bo nugwi mankha na. Chwng rwchapmung tangsani yagulo norokni phoning attend khlainai. Hai khe ba joto YouTube twi kwrwng tongnai rokno bo koinai, norok tongmung rwchapmung request khaina muchung khe ba norokni mung tei location hai khe ba kamini mung, aboni yagulo rwchapmungni kokthai swi khe belai chanai. Tei kaisa chini Chokling Pandani naharmung khe je guest no tubuo, a guest ni hai khe ba je singer ni rwchapmung no chwng rwchap rwo. Aboni bagwi norok jotono request, chini Topu phai sokbaijak, bini rwchapmung no chwng kwbangkuk khlainai, rwchapmung rwchap rwnai. Phaidi khe tangsa bo rwchapmung bai nwng puila chengrwnai, kok to salainai kwbangma. Hwnkhe bo bai chengrwnai kisa sai rwdi kokthai rok. Ganni kokthai hinkhe pokna naibo pogwi maya. Obo wngkha 2007 o swimani. But obo swiphano obo kwbangma wngkha tongo. Ano chubakha o switani, ani chini belai kheno rwchap kwrwng hinwi sinijak Subhas Debbarma. Tei bobo o rwchapmung switani ano chubakha. Tei Soilen Debbarma hinwi ani kami o je ano chubanai agi ani kamini dara, obo o rwchapmungo chubakha. Norok khoroktham ni combine khlai swijak rwchapmung ta. Ang swi tongmani aphuru kwtal kwtal swima bwla. Hwnkhe boma hai khe wngno dara bwtwi khe swina nang hinwi borok ano chubakha ta. Do hwnkhe khwnai nai lin. Poknani naibo pogwi maliya, bahai khe poknai nono. Poknani naibo pogwi maliya, bahai khe poknai nono. Ani bwkhao nwng hapaima, bahai khe nongkhor sina. Poknani naibo pogwi maliya, bahai khe poknai nono. kok sama. Nwng bai achuk kok sama. Sal burum burum muitu mano, nwng bai achuk kok sama. Nwng bai achuk kok sama. Saichung sa kaisa achuk tongphuru nono ma muitu mano, nono ma muitu mano. Poknani naibo pogwi maliya, bahai khe poknai nono. Ani bwkhao nwng hapaima, bahai khe nongkhor sina. Poknani naibo pogwi maliya, bahai khe poknai nono. Jethani o nwng tongwi tongphano, kaham khaino nwng tongdi, kaham khaino nwng tongdi. Jethani o nwng tongwi tongphano, kaham khaino nwng tongdi, kaham khaino nwng tongdi. Ani wngyawi buini wngphano, kaham khaino nwng tongdi, kaham khaino nwng tongdi. Poknani naibo pogwi maliya, bahai khe poknai nono. Ani bwkhao nwng hapaima, bahai khe nongkhor sina. Poknani naibo pogwi maliya, bahai khe poknai nono. Hambai. Oh, belai khwnathok, khoroksa phoning phaijak, yachak nai laiganai hinkhe. Phung kaham, lamsogo Chokleng Pandao. Phung kaham, Daranobo. Ang sound kaham khe khwnai maya, please, chini technician koinai, yang o, ang nini khorang kaham khe khwnai maya tongkha. Nini khorang hapai jano. Kaham khe khwna dara? He, khwnai maya kho. Hello. Siliya, tam technical tam problem kha. Pijus, ang nini Ani mung khe Pijus Khowai 1 do. Ai, Pijus tabuk khwnai mankha. Do, sagar di. Ei, khwnakha, khwnakha, khwnakha. Tabuk se khwnao. Hingke tini singer phainai khe sabo wngkha? Tini singer phainai khe Topon, hai khe ba Topu hwnwi sinijago stage perform khe. Hingke bo rwchapmung rok khwnanai, hai khe bo kwtal, nwng to kwtal mang bisi request khaijak ba. Sagar di do. Mungsa jwk da swngna muchung. Bini ang bo abo haino watwi do bini rwchapmung kwtal no kisa khwnana muchung kha. Bini rwchapmung kwtal no kisa khwna ridi. Do, do. Rwchapmung kwtal no. Bo ta bo ang bo tong. Aw. Do, do. Do, do. Nwng to chini salbrumni tamo hwnai continue si nwng to call khai tongo. Hati bar se par wngya. Hai da? Hingke pandarok bahai enjoy movement feel khaina bole, Pijus? Khayo, khayo, dara khayo. Do, kokri hingke tei mungsa swk kok rok sana muchung. Current kwrwini bagwi, noni parano kaham khe naimani bagwi khub dukhu nango da, hai bono. Nini current rok kwrwi? Aboni bagwi no ma swngkha na sabo singer phaikha na. Oh, do, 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 kok kwrwi. Haiphano nwng soiwi chwngno logi ri tongmani nono belai special hambai. Chokleng pandani bwkhaktwi, tei ani bwkhaktwi. Hambai, hambai. Do, do, belai hambai hwnkhe. Do. Joto call khainai tei chini call khainai kwbangma tongo, aboni bagwi kisa kisa no kok ma salainai, tamo hwnkhe panda yang rwchapmung khwnanai nango, tei kaisa norokni phoning bai attend khai nango. Do, hwnkhe chwng kok lam thanglaini swkang je nini o pokna nai, pokna naibo pogwi manya. Pogwi manya. O rwchapmung je nwng swimani, obo to nwng khoroktham combine khai swilaimani haya da. Hwnkhe nwng first rwchapmung swimani khe bo rwchapmung swimani? Abo kisa mention ma khai gwnang swkang. First rwchapmung, o rwchapmung no? Mo rwchapmung tei kaisa tongo, aphuru chwng 2009 o, o rwchapmung recording khlaima chwng Songkor Kalitan oro. Hwnkhe tei kaisa tongo Twma Swk Naithok Nwnglai. Abo khai ang saichungno wngkha ma swimani. Oro swimani da? Hwnkhe mo khai borok bai swlaima da. Oh. Do, hwnkha hwnkhe rwchapmung to thaisingo khoroksa phoning khainai to Pijus, Koya Wareng tonni. Rwchapmung kwtal request khaijak. Nwng kwtal rwchap painai da, bini? Rwchapano asani khoroksa taku, phoning khaijak yachakna lainai. Phiya kwtal bo rwchapmung tong abo kisa chini musician nwng sajwk de ang phoning attend khaijaknai. Phung kaham, lamsogo Chokleng Pando. Phung kaham, Buntu babu. Phung kaham. Do, mung tei kamini mung khe sagar sidi. Puilano. Ani mung hwnkhe Sabita Debbarma, ang khe Sita Mohanpur Hejamara-ni do. Do, do, do. Bo rwchapmung rok request. Hwnkhe ang hwnkhe nono keha swngna muchungma hwnkhe ang to waisa bo nono call khaikha, rwchapmung bising bising mwsamung kaisa kosoi rikha, hwnkhe ang teibo chajago hwnwi samani. Rwchapmungni logi logi mwsamung bo tongkhe belai chanai. Mwsamung rok kaisa kosoi rikha, ang teibo chajago, ang mwsamung rok kisa hamjago. Abo hwnkhe abo ri rok, abo rok ri de mano. Abo chwng chini panda to chini head of department tongo, department ni request khai naina nangnai. Phiya bahai no wngya saimanya, tamo khe request khai naina nangnai ta. O, ang khe do rwchapmung rok hamjago, hamjago, hwnkhe mwsamung rok kaisa kosoi rikha, ang teibo hamjakma kok kwlai khe. O, bujikha, bujikha. Hai khe ba mwsamungni panda alga khlainai, juda khlainai, tei kaisa alga episode ma swnamnai ta. Hwnkhe chwng panda no 8ta ni simi reo, 7ta ni simi 9ta jora rwi da mano. 7ta to 9ta? Morning 7 to, do abo chwng salai manai nainai, tangwi hwnkha hwnkhe jotoni ni kaisa combination timing tongo. Aboni bagwi je official jeta announce khlainai choli tongmani khe tabuk 8ta to 9ta bahai khlaijak tongo ta. Haiphano ang request khai nainai sir songno, bahai timing tamo khai man. Norok je mwsamung rok kaisa kosoi ri ri din to ang tei chajakma kok ta. Do, do, do. Ang sai nainai sir songno, bahai bwtwi hin. Tang khe ani saichung, Akon phung kaham hambai. Do, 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 phung kaham hambai. Belai khe hambai. Nini nangkukjak kok chwngno saurmani bagwi. Okay. Kwtal bo rwchapmung rwchapnai, Abo rwchapmung kwtal no, but ongkhorjak no abo 2023 last ni wngkha ongkhormani. Sawi bo mankha, chongwi mankha. Do, hwnkhe scale rok sai rwkha. Do. Sawi bo mankha, na? Sawi bo mankha. Do, do. Sawi bo mankha, chongwi bo nakha, nwngno ani langma. Sawi bo mankha, chongwi bo nakha, nwngno ani langma. Ani imango mukthang wngbaikha, nono tini gana manwi. Nokha sakani athukiri hai, chwngle chwngwi tonglainai. Nini mayao ang le kwlwkha, chwng le tai chalwi maya. Oh ho ho, oh ho ho, oh ho ho, oh ho ho. Tong kosong tonglai tongmani bui bai. Wansukdi buini kokno samo pha hamjakma ridi. Oh ho ho, oh ho ho, oh ho ho, oh ho ho. Nono manwi ani kha belai tongthogwi tongkha, khao kirima bo nono kwmanani. Ta wansukdi ang nini no hamya kok khugo ta tudi. Ta wansukdi buini kokno hamo pha hamjakma ridi. Oh ho ho, oh ho ho, oh ho ho, oh ho ho. Rwchapmung belai khwnatok, o rwchapmung le sab swimani? O rwchapmung to ang no swio, hinkhe oroni actor, actress hinkhe Somra tei Isri. Wow. Hinkhe producer bo ang no khaimani obono, khai chwng chini YouTube bo rwchapmani da. Do, khoroksa phuning phaijak, yachak narinai hinkhe. Do, do. Phung kaham lamsogo Chokleng Pando. Phung kaham, takhuk nogo, ang Jompuijolani Bisrai Chahari tongo. Taisa sagadi Jompuijolani? Bisrai Debbarma. Bisrai Debbarma na? Do, hwnkhe sino to guest phaijak nugwi mankha na? Omo bung tam sinijakmung takhuk nogo? Boni mung khe Topu hwnwi sinijak bai boni stage perform o khe, hwnkhe official jeta bumung hwnkhe ba Topon Debbarma ta. Topon. Bini rwchapmung kwchwngno je tangsa rwchapwi khwnamano amo belai khwnathogo thang. Nwng TV di da nai tongmani na YouTube twi? TV o nai. Oh, to kaham no nugo na, emne? Sound no clear nung na bla? Srai srai khe nugo. Do, hwnkhe nwng khorang tei khorang kama ta bini khorang. Do, nwng kok rok sanai kok sai manai, bo khwnai tongo nini khorang to. Bini rwchapmung to ang aswk, bo aswk rwchapmung hapharo mane kwtal si kono ama hwno ang bono. Kwtal to kwtal ya, belai kwcham rwchapnai no. Kwcham da. Mane aswk wngkok rwchapmung hapharo happhano aswk omo hai nini orchestra team rok aswk ongkhorya nama hwno bono. Orchestra team nini kwrwngsa tong sai gra sidi kisa. Nini tongo, tobe khai nwng saimaya na eba naiya na eba nukya na kha khlaio. Ba ang nongyang rogo, nongyang side rogo ba ang thangjaya ba nwng aswk nukya phano wngkha na. Perform khaimani ta? Perform khaima rok. Nini team ni mung khe sai rwsidi, nini band ni mung. Ani team ni mung khai Swrwkjak Khorang hinwi. Hwnkhe ayang side o chwng khabo khlaijak, khoba nwng nukya khuna. Hambai, hambai, belai kheno hambai. Tobo jesano khwnathok kha, je rwchapmung no hapharo hapjak rwchapmung kwtal khwnamano bo. Hambai. Do, hwnkhe nwng tangkha bini rwchapmung no to aswk khwnaya ba, tei tangkha je khwnathok rwchapmung tangkha rwchabwi khwna rwdi. Do, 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 do. Okay. Belai hambai hwnkhe nono call khaimani bagwi tei nini nangkukjak khlai kok sahormani bagwi, tei specially belai hambai, tang hwnkhe chwngno logi ri tongmani bagwi, chini Topuni bini band hwnkhe Swrwkjak Khorang, baksa kwbangma Tripura o tabuk eight district tongo hwnkhe joto jaga thang sogwi phano wngmano hai diba? Aboni bagwi twrwk twrwk thang sogwi lainai phiya rwchapnai khe belai kwchamno. Hwnkhe phaidi koklam thanglai sinai, phuning to kwbangmano phaijak tongnai. Rwchapmung rok tabuk tamo swk rok rwchapkha nwng rwchapmung hapharo gwdal mani yagulo? Tabuk swk jora bisi le bangthaya kho. Ang tamo hinkhe recording o mangse bisi kubului ma tongo, ani nijiswo studio bo tongo, Yakli studio. Hinkhe oro mangse bisi time riwi ma tongo ba nijini samungo hinkhe kisa nijini o hinkhe khalaijak ya hai wngwi tongo ta kong khorjaya. Tobo kheno 20, 25 ta rok hwna. Kong hai khe omo hai rok. 20, 25 ta hai rok. Hwnkhe chwng to rwchapmung thanglainai hwnkhe hai phano nwng do khoroksa phuni yachak mana rigoni tei rwchap, phung kaham lamsogo Chokleng Pando. Phung kaham. Lamsogo ang bo nangno. Do, ki puilano kisa sinimung malai khe belai hamkugo. Ang hwnkhe Gabordi ni. Oh. Jongparani, Dinarani Debbarma. Do, do, lamsogo chini Chokleng Pando. Jongparani tini no puila first phoning wngkhana chini Chokleng Pando. Ang swkango waini khe khaima kai. Waini khe khe na. Muitu se marak bailiya, yang waisa, yang waisa wngkha ba. Do, kok kwrwi, chini, do, bo rwchapmung rok request khainai, tai tamo rok kok sanai. Ang sana muchungma kha hai khe. Mane no agini singer kwcham Biswanath Chong rokno oro tubukha mano hwnwi swngma kha. Actually borokni episode hwnkha khe paisi thangkha borokno tubui se tabuk second lot se tubunani wngwi tongkha timing actually. Oh, ang aphuru khe nukya kha. Ai, abo, tabuk YouTube o hwnkhe nwng nai manai. Biswanath Debbarma Chokleng Panda hinwi phano search khai di hinwi sari nini logi song hai khe ba nini chwrai rok tongwi tong hwnkhe ba borokno sakha khe mano. Phone no naiya bwla, o ko TV se nai bwla. Aw, aw, aw. Abo kaisa chwng taisa tubu phinai bai, ta wana di, taisa tubu phuru abo to chwng, jodi mankha khe chwng announce bo chwng khlai tonano, Norok. Hwnkhe Usa Chong rok, Usa khe bo phaikha sa? Borok bo phai thangkha already, borok phai se nokha tal tham hai rok lai tongkha. Nokha tal tham tal bwrwi hai. Bwskang hati rogo tubui mangla. Bwskang hati rogo chwng chai tongnai, bwskang hati kwbangma tei singer tongkho, kwbangma no rwchapya. First round paiya kho ta chini Chokleng Pandani. Oh, oh, oh. Da ko hambai. Do, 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 belai hambai call khaimani bagwi tei norok ama khe chuba khobor bagwi. Do, belai hambai, hwnkhe chini kwbangma YouTube live chatting khaijak bo tongo, ang tei swrapsini yagulo porinai. Phiya je ang samani, haikhe ba norok, mung, location, haikhe ba rwchapmungni kokthai swikha hwnkhe no, abo hai message no simi ang porinai do. Aboni bagwi ang tei swrapsini yagulo live chatting porinai. Chwng, rwchapmung bwkhak thanglai sini kok to kwbang salai khe ba. Do, do, yang do. Sini musician bo siring srok kasuk tonglai khe. Kok kwrwi, bo rwchapmung rwchapnai seri tabuk hwnkhe. Mo hwnkhe chwng 2014 o karilaimani Kha Kobor Sao. Hwnkhe abo hwnkhe bukhuk Sabitri bai kwnwi rwchapjak ta abo. Do, Kha Kobor Sao na? Kha Kobor Sao. Do, tei khoroksa phuning phaijak, yaswk manai rinai, happy na rwchapmung no selection. Do, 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 kok kwrwi. Phung kaham, lamsogo Chokleng Pando. Dara no phung kaham. Ang yang BD Bazar ni Modon Debbarma dara. Ei, BD Bazar do. Belai lamsogo nono, o phung kwchang jora o. Sagar di do. Dara no bo. Dara obo no ani kaisa kok hwnkha hwnkhe o abo chwla bai chwla ni logi bo bwrwi bai khe gan rwchapma tongma jaga bwrwi no twi phaima jaga jat ni khe rwchapmani bagwi. Mane duet rwchapmung ta duet, duet rwchapmung haya da? Duet rwchapmung chwng tubunai. O panda Chokleng Panda kwbangma bwstwng kolok si belai khe. Aboni bagwi, chwng duet bo first round paiya kho bwla chini o Chokleng Panda ni. Aboni bagwi khoroknwi male female khlai rwchapmung haya diba? Abo hai bo tei bisi twglak tei. Dara, abo singer to dara ni program to kha to, bai kono bini gan to record rwngya to ba ang gan rok request khai diya ta. Aw, do, do, hai bini kok salai malai ne? Ang gan bo, bini gan bo, aswk khe khnaya phula. Aw, aw. Do, kok belai, belai hambai singer kata kata, o to oi sengno phunukma bagwi ta dara. Do, do, norokno belai hambai, norokni chubachu hakhe logi maya khe chini Doordarshan bwkha je lua je Chokleng Panda o popular wngwi maya, aboni bagwi norokni chubachu belai kotor kuk. Nwngle biyang twi naimani actually phone ba, YouTube bai de kwrwngmani hai khe ba TV twi de naimani? Oh, ang khe current kwrwi khe TV o, ai current kwrwi khe YouTube bai naio. Hingke current tongphuru ai TV o naio ta dara. Phiya tabuk le tambai nai tongmani? Tabuk khe TV no, TV no nai tong dara. Acha, acha, do, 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 belai hambai. Kisa sino panda no teibo sinimung khlaina bagwi nwngbo kisa nini kami amchai rogo pir sadi. Chokleng Panda amswk timing rok sai rwdi, norok to sai mano, sikla ba, haya da? Do, do, dara. Do, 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 belai hambai. Hambai dara na. Do, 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 belai hambai. Do, hwnkhe rwchapmung bwkhak thanglai sino, to buji. Okay, do. Tamo hin. Kha kobor sao, nono sal burum nukya ba, mokol bwskango nini sampili ang nugo. Kha kobor sao, nono sal burum nukya ba, mokol bwskango nini sampili. Poito man phuru samo manya bai ang kha kobor chawi thango, kha kobor chawi thango, kha kobor chao, nono sal burum nukya ba, mokol bwskango nini sampili ang nugo. Twisa twiyari tongma bai, dida bai malai maya. Twisa twiyari tongma bai, dida bai ang malai maya. Nono muitu man phuru samo manya bai ang kha kobor chawi thango, kha kobor chawi thango, kha kobor chao, nono sal burum nukya ba, mokol bwskango nini sampili ang nugo, kha kobor chao, nono sal burum nukya ba, mokol bwskango nini sampili ang nugo. Hambai belai kheno. Belai hambai nini o je kha kobor chao rwchapmung to aboni kaisa background behind the scene tongnai hai jebo kothoma. Abo kothoma swkang khwnana swkang khoroksa phone attend khaina laginai. Okay. Phung kaham lamsogo Chokleng Pando. Sir, phung kaham sir, nang sir. Do phung kaham kisa nini mung tei kamini mung kisa puila sagar sidi. Sir, ani para hwnkha hwnkhe Bisramganj Pramod Nagar ni, ang Jotin sai tongo sir. Bisramganj Pramod Nagar na? Sir. Do, hwnkhe sagar sidi tamo bo rwchapmung rok request khaina muchung tei tamo rok kok sana muchung rwchapmung related. Chini tini studio o Topu Debbarma studio achukjak amai baksa. Sir, emni khe sir, ang mane khajak khe sir bo, o Topu sir no tini ang puila Chokleng Panda o nugo sir. Ai, Chokleng Panda to tini no first time chwng bo tubumani chini studio. Bo rwchapbo plus tei studio bo, hai khe ba music composer, music director hinwi mano, abo bo khaio samung. Sir, aboni bagwi sir, ang kaisa request khaina muchungo, any jekunu bini mane song jekunu kaisa rwchabwi khwnai khe sir, belai khe charai sir. Do, rwchapma laini belai tongsi, tongsi. Do, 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 rwchap khna rwna. Do, nini bagwi special tangsa kwtal phano hai da. Kwtal, kwtal rwchapmung ang no sachi nini wngwi nai. Kwtal rwchapmung request khlai rwchapmung. Acha, acha, sir. Do, panda rok nai nai enjoy wng tongna bla? Sir, YouTube nai tong, sir. YouTube twi nai tongo na? Do, belai hambai, nini kami ni tini no Chokleng Panda puila first call nwng no wngkha na. Hai ma tongo, ani je uansukmungo. Hai khe bo je panda khlai phaimani. Nono belai kheno hambai hinkhe, specially do. Acha. Okay, do, salbrum chini panda to saimana bla, chini panda tangsalo khlaijago. Hai khe bo Monday, every Monday. Sir, ang follow khai, sir. Okay, do, belai hambai hinkhe nono. Acha. Do, do. Hwnkhe nini je kha kobor chao a rwchapmung. Mane nwng je rwchapmung swimani, mane abo condition basis da rwchapmung swi na khe buino nugwi da swi na, nini sago kwlai da nwng rwchapmung swimani bahai? Abo sago kwlai da swi, abo rwchapmya, jephuru chwng guitar phan twi achuk kha eba keyboard phan twi achuk kha, hwnkhe aphuru rogo haino dun haio ta, hwnkhe o dun, actually o rwchapmung chwng aphuru nwng bai kwnwi no, ang o tongphuru no chwng chini town o tonglai phuru, bara no tongphuru no nwng bai, nwng bo tongo o rwchapmung dun khlai phuru, hwnkhe aphuru keyboard tamlai tamlai chwng swlaimani. Kunu bono hin tong koya, just abo hai thango. Just mood tei environment. Yeah. A mood khlai ta. Hwnkhe nwng to aboni logi logi to music bo nwng composition khlai hai da, aboni logi logi da abo part bo khe salainai. Music composition khlaima rok le nwng kwbang kuk music composition no jora rok gugu ta. Jora, aro besi. Hwnkhe kwtal rwchapmung rok, nini kwtal rwchapmung to kwbangma no tongwi tongo hwnkhe ba? Kwtal rwchapmung hayana, ba tabuk kaisa group song sudu line tangsa rwchap khna rwgo na, sudu line tangsa, group song ni, ba group song ba chini ha no twi phano wngkha. Do, do. Okay, hwnkhe khwnai nalai yan ta, hwnkhe tamo hin. Do. Okay, ang tai srapsa ni yagulo YouTube live streaming porisinai, o rwchapmung tangsa ni yagulo. Do, okay. Jora sopaikha takhuk song changori khalainani, jora sopaikha bukhuk song pakri solainani, jora sopaikha takhuk song changori khalainani, jora sopaikha bukhuk song pakri solainani. Himlainai thansani lama, khailainai paithakni choba. Himlainai thansani lama, khailainai paithakni choba. Jora sopaikha takhuk song changori khalainani, jora sopaikha bukhuk song pakri solainani, jora sopaikha takhuk song changori khalainani, jora sopaikha bukhuk song pakri solainani. Hambai. Oh, belai, belai nini rwchapmung motivation. Khoroksa phuning phaijak, yachak nai lagi nai. Phung kaham lamsugo Chokleng Panda. Phung kaham dara no bo. Nini khorang khnai maya ko? Khuk khna kha tabuk. Hello. Siliya, ang technical part no koinai, technical technician no koinai, yang kisa sound rwna bagwi, please. Nini khorang ang kaham khe khnai maya ko, nini phiya nini khorang sound hapai kha. Kaham khe khna sugi maya. Phung kaham dara no. Ei, phung kaham khna kha. Nini puila no mung, tei kamini mung kisa khnai nalai ano. Ani sinimung hwnkhe yang Simna Sejamara Murabari ni, jeta jeta tongnai dara no bo ang kaham khe sinio. Do, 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 belai hambai lamsugo. Tini obo hai Chokleng Panda rok bono nugwi belai ani bo kha srangjak kha. Do, do, do. Hambai. Belai yang bobo kha srang khana, chini Topuji bo. Hambai, hambai. Sejamara Murabari ni hwnkhe bobo tong man khana kha khaio. Au, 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 au. Hwnkhe tamni hwnkhe je thangnai sombar ni simi ang call khaimani, call maya ni bagwi belai ani kha srang ya wngjak. Do, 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 kok kwrwi tini do kha srang khana bwla. Kami gana ni borok no mankha, phuning bo mankha. Belai kha bo tongthokjak, hwnkhe haini bagwi ani mung hwnkhe Bipol Debbarma. Hwnkhe tini bini gan bo ang phungni simi no khwnai tongkha, hwnkhe kisisa ani bagwi special gan, kisa tongthokni gan rwjak bo hwnkhe belai chanai kha, abo hai. Aw. Tabole YouTube twi nai kwrwngmani na TV twi je kwrwngmani sagar siri kisa? TV twi nai tongo dara, TV twi. TV twi nai tongo na? Do, khe bini bagwi special tam yapharman? Special do, kaisa mane abo khe thong hai ya ta, jemon bwkha kha srangjaknai abo hai gan ta. Tongthok khai. Jemon mwsajaknai abo hai gan ta. Do, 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 do. Last digi rogo chwng khna rwano, nai tongdi. Do, hwnkhe nono belai hambai. Call khai hormani bagwi. Do, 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 belai hambai. Okay, bo kisa kha srangjaknai rwchapmung naimani bo rwchapmung rok nwng selection khai tubujak. Actually, nini rwchapmung set rwchapmung, ang actually, haibang no tabuk se jora je rwchap tongmani. Ang otwi romantic eba set no bisi hapjak tingo. Khe mwsa kothok tongo, abo kabo kari jaya kho, tobe, haibang abo step part rok khwnani de malai no. Do, so line tangsa. Do, line tangsa rok khe nwng yang chini musician no sasuk di scale rok, hai khe ba yang kisa YouTube live chatting pori sokan ta. Do, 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 do. Ang YouTube live chatting porinani bwkhak thangnai tabuk jara jara khaijak, Keshav Debbarma, Kainta Kwprani, chini singer Topu no buphuru simi singer wngkha bini question abo ang bo khnai tongo, yang rwchapmung borok selection khai tongo chini musician bai. Aboni logi tongo next episode o Noni Gopal Jamatia no tubu khe belai chanai. Do chai tongnai, bahai bwtwi jotoni samung kisa busy wnglaijak. Phiya studio o Chokhleng Panda studio sok painai. Tripura ni je rwchapnai kwcham kwcham hwnwi kwtal rwchapnai hwnwi jotono sok painai. Tamo khe kisa khalogwi ma naising lainai. Aboni logi tongo Piju Debbarma, bo Khowai Champawar ni, bini rwchapmung tangsa request. Nwng se ani langma, nwng se ani bebak. A rwchapmungno request khlaijak. Nwng abo tomung rwchap mankha hwnkhe ba rwchap di. Tomung nini gosing mankha hwnkhe ba. Tamo khe borok request khaijak Piju Debbarma from Khowai. Hwnkhe Chokhleng Panda hati o waini hai khe hati barni khlai khe belai chanai hinwi request khaijak do. Chai tongnai Piyush, jeswk manjak chai tonglai. Phaidi hwnkhe aswk jorano chini YouTube live chatting khlaijak rok. Hwnkhe tabuk thaising je request khainani bini rwchapmung chwng khwlainai kisa khatwtwng rwchapmung khwna kha khlaio. Hwnkhe joto YouTube nai tongnai rokno koinai tei TVT nai tongnai rokno koinai, chini panda to hati o waisa noko. Tei jara sikla rok youth rokno koinai, tini sak jora YouTube ni, akeba Doordarshan Tripura hinwi norok YouTube account nugwi mankha, akeba YouTube ni nai tongnai rokno koinai, akeba Doordarshan Tripura 130K subscriber, o hati barsa ni bisingo tei 1K hai subscribe mankha khe belai kheno chakungnai tei chwngbo panda khai belai kheno khatungnai tei tongthoknai hai ma tongo. Aboni bagwi norokni chubachu kisa. Chwng jesa kosto khlainai norokno tongthokna bagwi jotono tubui tongo. Aboni bagwi norokni bo kisa barja tini ni simi bwskang hatio jate 1K plus manai jat khe subscriber. Hwnkhe belai kheno khatungnai tei chini Doordarshan ni je karyakarta rok belai kheno khatungnai. Aboni bagwi phaidi chwng tabuk rwchapmung chwng khwnana bwkhak thanglainai, please. Rwchapmung emne khe to out khaya ko, just complete wngjak no. Oh. Hwnkhe mo rwchapmung bukhuk Ayesha bai kwnwi rwchapjak. So line tangsa simi ongkhoya ko ba khana. Do, do, okay. Do. Sak bo kuphur khwnai kolom mwkhang batasa. Rinai kanwi tok chongkhaile bwswk naithokma. Sak bo kuphur khwnai kolom mwkhang batasa. Rinai kanwi tok chongkhaile bwswk naithokma. Uma, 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 uma. Nwng ba puri bwrwi de wngkha, nwng ba osa mwtai de wngkha, nwng ba puri bwrwi de wngkha, nwng ba osa mwtai de wngkha. Nono nugwi de kha ba ani dang dupung ya to. Sak bo kuphur khwnai kolom mwkhang batasa. Rignai kanwi tok chongkhaile bwswk naithokma. Sak bo kuphur khwnai kolom mwkhang batasa. Rignai kanwi tok chongkhaile bwswk naithokma. Hambai. Oro samung kisa buhuro o tikhlainai oro samung kwtal. Abo iko shooting chenglai gana ho chwng next month ong simi oro samung track khe joto complete. Complete wngjak. Just ta shooting ni bagwi. Mwsa gathok no rwchapmung khe. Mwsa gathok. Do. Rwchapmung to teibo chwng khwnalainai tei khoroksa phuning phaijak ya chwng nainai. Do, do. Phung kaham lamsogo Chokhleng Panda. No bo lamsogo. Aw. Phung kaham. Ang Dugraini korno sai tongo. Do. Nini bo district lai khe sai rwgar sri. Ha? Nini abo bo district ni, bo district lai khe nini kami? Ani abo West Tripura, Sidai Mohanpur ta. Oh, do, do, do. Hwnkhe do, sagar sri. Kisa je singer ni rwchapnai takhuk ni kami khe sina muchungo do. Do, do, kami khe sai rwgar sri phatsa. Do, do, iko bo nini khorang khnai tongo, sini Topuji nini khorang khnai tongo. Bini kami kisa sina muchungo ta. Ani kami hwnkhe Sidai Mohanpur no ang bo, ayang side no. Hwnkhe kami ni mung hwnkhe Brojo Binodinipur. Aw. Sip sini hona nwng kha khlai, nwng sing engkho ni ba. Saiman ka, saiman ka. Hwnkhe nini khorang to belai no khwnathok, tamo hwnkhe belai kuchuk bo kanai hai ma tongo nini khorang rok. Tamo hwnkhe nwng kebo buini sinijak ya khu hai ma tongo ta. Tamo hwnkhe kwbangma rok hwnkhe nwng bejak rok ni nokhor maya rok phano wngwi tong khna. Tebo aboni bagwi nwng chaitok di, tebo bui bai sinijak nang wngthung. Ang obo naio. Hwnkhe ang tini je singmano Chokhleng Panda kom tini tongnai, na ang kisa sa koinani muchungo. No, please. Chini rwchapnai rok. Ko tamo hwnna bono chini Monoranjan tai Sachindra song rok bo twi mankha hinkhe belai chanai hwnwi ang kha kao ta. Aboni bagwi kisa ani koimung tongo ta. Abo, abo tomung tang hinkhe ani khorogo bo aswk kwrwi wngwi mano, aboni bagwi norok bo tomung request abo hai khlai hokha hinkhe se ang bo teibo phan mannai. Tang hinkhe ang saichung simi ya, norok bo norokni bo phan bo nango. Aboni bagwi norok abo khe sa hokha teisa kha srango. Tang hinkhe ang bo pogwi tongo. Aboni bagwi belai belai kheno hambai ma yapharo norok teibo bising bising bui bai sinijakya kho amtwi hai rokno borok tubui tumani bagwi nai. Abo bagwi chwng joto saimanmani chwng obono bo sapai tongo na ang kha Ai, abono sure, obono kisa koi horo ta. Ai, do, do, sure. Chini Sachindra takhuk tei iko Monoranjan sono tukhaibo. Tei chini takhuk Subhas no bo tukha hwnkhe belai chanai na ang kha tao ta. Ai. Tumnai ang tumnai, belai kheno hambai. Daktor nono nangni a request saman bagwi ang kisa jora dwgwi mano haiphin tumnai borok na. Do, belai kheno hambai nini nangkukjak kok chwngno sahormani bagwi. Chwng rwchapmung to salainai, khwnalainai, haiphano jora bo twrwk twrwk thang tongkha ba. Tei kisa kok swngna muchungma khe abo se, nini o rwchapmung to kwtal tabuk to phai tongo haya da. Hinkhe aboni bising phano tabuk nwng je condition o tabuk tongwi tongo, hai da? Je condition o tabuk tongwi tongo, tabukni o jorao Kokborok rwchapmung haphar bahai swlaijakmung rok nukjakha nwng. Kisa abo nini khukti khwnana muchungo, as per nwng music director, as a singer, kisa abo kisa khwnana muchungmani. Din bo to twrwk twrwk Bomo hai rok swlaimung nangkha, tei bomo hai rok equipments rok tubukha hwnkhe chakung nini je idea phaimani, abo kisa share mankhe belai chanai chini rwchapmung haphar tongnai rok kwbangma tongo. Aw, chwng twrwk twrwk chwng cherai simi no mai chao toro. Same o rwchapmung ni haphar bo twrwk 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 chini torwi no phai tongo. Agini sal nahar naikha tabuk tiksa music tamung rok develop wngkha. Swlaimung. Swlaimung wngkha. Music bo same. Rwchapmung ni gorong bo agini salai tikisa folk to alada jaga ton tongo, chini folk to. Chini jadukol jaga bo to ton tongo. Tei chini o rwchapmung agini salai tikisa twrwk twrwk abo phorjagini hai tong ta, oino hapharo phorjagini hai tongo. O change wngmani bagwino to chwng bui bai sinijak tongo. Hai aro ba, omo hai rok ta. Aw. Do, belai hambai, phaidi hwnkhe chwng rwchapmung bagwi thanglai chini, tang hwnkhe jora twrwk twrwk thang tongo. Do, do. Only 47 thang tongo. Do. Do. Hwnkhe rwchapmung bobo khwnanai tabuk. Ani bo hamjakma tongo. Okay, abo, do, cholo, rwchapmung chwng abo to ongkhorma balkha oroni je actor hinkhe to nwngno abo to. Aw, abo to ang no hwnwi bagwi sinai. Actually, ani bo hamjakma tongo, o rwchapmung belai kheno. Mane bisi kwdwkma wngkha ta. Bisi kwdwkma wngkha. A jorao. Hoito ba aphuru swlaijagwi alka phano samung. YouTube aphuru khub kom se. Mane rare kho ta, onek kom kom. Kai gan kwcham abo abini bagwi ni ko bui bo khanaya na, abi siniya hinbo tabuk bui wngkha laio. Kai to kok kwrwi. Do, kok kwrwi. Omo kisa hilik rok kheno rwchap rwsiri ta. Mane kwbang rok kha ta. Chalo, do, okay. Ani bo hamjakma tongo, khao suru suru wngo. Ani bo hamjakma tongo, khao suru suru wngo. Ani bo, he he he, ah, he he he. Ani khani kokno bahai khe sanai nono. Sanani muchungo khao chopjak kokrok bahai khe sanai nono. Sanani rwngliya ani khani kokno bahai khe sanai nono. Sanani muchungo khao chopjak kokrok bahai khe sanai nono. He he he, ha ha. He he he, ha ha ha. He he he, ha ha. He he he, he he he. Belai kheno hambai. Aw, belai hambai. Aboni logi logi no khoroksa phuning phaijak, yaswk nai. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Aw, phung kaham lamsogo, ani khorang khwnai de man? Khwnai mano. Khwnai mano. Ar kok saphuru kisa nini yang TV rok mute khaina khe belai chakuknai, hai ang hwnkhe kok salai malai glak, echo wngwi tongnai kwbang khe, hakhe ba yam rok yachak tongnai, kok nini kaham khe khwnai wngnai, aboni bagwi kisa TV ni hakchalo, hai khe ba TV no mute khaina khe belai chanai. Hai khe ba TV volume phano komi. Ai, nini, do, sakar de nini mung tei kamini mung kisa puila no, puila sinimung nai nalai gerano. Ani para wngkha Kailasahar Unakoti. Kailasahar ni na? Ang ukono kho hamjaga mane, ang tini hamjago khe. Do, sakar di, nini Unakoti ni to call phaiya balokha belai kheno khakchangkha. TV twi nai tongmani chini panda, na mobile twi nai tongmani? Ang mane tongkore panda bo ang nai tongo, ang sob somoi naio. Mane ang bono hamjaknai na. TV twi nai tongmani? Ang TV twi naio. Oh, do belai hambai, kaham khe nugwi man, chini mwkhang rok hai khe ba chini chehara rok kaham khe nugwi man, srai srai khe. Ei, nugo. Acha. Ang nukhe hamjaknai nukhe call khaio. Do, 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 ang bo hamjak khor kha yang twi no, kok kwrwi. Hwnkhe do, bo rwchapmung rok khwnanai sakar di, chini no to tini rwchap kwrwng. Ani gan hamjakma khe wansukmani gan si diliya, gan khe hamjago ang. Wansukmani? Ani wansukmani nai. Ani wansukmani bo, nini ani wansukmani hwnwi rwchapmung to tong kok tei sakar sidi kisa please. Wansukmani nini bogoi mani. Acha, a rwchapmung rwchapnai to, bujikha, a rwchapmung rwchapnai to chini Tripura ni playback tei khoroksa, belai kwcham rwchapnai. Sir Biswanath ni rwchapmung khna nwng je request khaimani. Hai phano tini. Wansukma le nini hamjakma no mana no hino. Aw, buji mankha, a rwchapmung rwchapnai hinkhe tei khoroksa si belai Tripura ni famous, hai khe bo kwcham rwchapnai old singer. Chwng jephuru bono tubunai, aphuru no bini rwchapmung taisa chwng rwchapnai. Bono already tubui paijak chwng oro studio o. Acha. Tini je rwchapmung rwchap phainai hinkhe, Topu hai khe ba Topon hinwi sinijago. Bini rwchapmung no simi no chwng tini rwchapmung khna rwjago ta. Je guest no tubuo, abono a rwchapmung no chwng rwchapna chaitongo, hai khe ba je singer no tubuo. Hinkhe kisa kisa khandi rwchap khandi jam khana muchungo nai tongo ang tabuk. Do, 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 belai hambai hinkhe call khaimani bagwi, nini bagwi kwtal rwchapmung tangsa khna rwano. Acha, acha. Do, do. Nai tongdi salbrum somni chini panda do. Nai tongo ang sob somoi naio. Do, do, belai hambai hinkhe call khaimani bagwi, Kailasahar belai hakchal man simi call khaimani bagwi, nini bagwi specially tangsa bini kwtal rwchapmung hai khe ba bole je list o tubujak rwchapmung khna rwnai do, nai tongdi chini panda. Acha, nangkha. Do. Do, hambai. Belai hakchal mani call phaijak, mane onek balokha, Kailasahar ni call phaiya. Do, hwnkhe bini bagwi tangsa swk, Bini bagwi khub romantic and sad. Do. A rwchapmung Bipasha Reang bai ani. Hwnkhe obo rwchapmung de out khlaijak ho, hwnkhe haming rikha chini Milton Debbarma, playback singer, hwnkhe do, obono chwng angko rwchapwi nailaiya. Do, hwnkhe phuning khoroksa nai phailai gana, tei khoroksa, obo rwchapmung to list ni tongo hwnkhe ba. Do, phung kaham, lamsogo Chokhleng Panda o. Phung kaham da, Topon bai Dara no. Do, do. Belai belai khe phung kaham. Do, kisa, do, do. Nini puila kisa sinimung ma rwkhe belai chanai. Ani sinimung hai khe Gabordi Ratanpurni Rabindra Debbarma. Do, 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 belai hambai. Do, bo rwchapmung request rok khainai, phat phat kisa sakar de khe nini je satai tongmani abo sai khibgra ri. Hwnkhe ani sana muchungmani hwnkhe, hwnkhe bai sir no belai belai khe hambai paikle, mane khe sana muchungmani khe omono chini chokmung panda no tai kisa phuar kha chamani je yaphangno nwng sakangno chanai sa. Tei kisa Oh, tei kisa bwswk jora pholoknai, tei kisa mane to abo kwbangma tongo jora, bwswk 1 hours, 2 hours, 3 hours, abo kisa mention khlai rwkhe belai chanai. Kok kwrwi, nwng teisa call khai phidi, ang naisingjak tongnai, panda paiya sini swkang. Kisa phano kok salai sini, adang madang thanglaikha abo kok salaimani. Do, hwnkhe, rwchapmung bwkhak thanglai sini. Do, do. Do. Nini hamjakma puitu kwrwi, nini kharima puitu kwrwi, nini hamjakma puitu kwrwi, nini kharima puitu kwrwi. Bwswk nono ang hamjakma, nono twiwi imang nukma. Bwswk nono ang hamjakma, nono twiwi imang nukma. Saimaya nwngle kubui hamjakma, bujiya nwngle kwthar hamjakma, bahai khe sanai nono ang, bahai khe sanai nono ang. La, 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 la. La, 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 la. Saimano nwng phaya, o khale bujiliya. Bwkha kobo bahai khe sanai nono. Saimano nwng phaya, o khale bujiliya. Bwkha kobo bahai khe sanai bono. Saimaya nwngle kubui hamjakma, bujiya nwngle kwthar hamjakma, bahai khe sanai nono ang, bahai khe sanai nono ang. Aw, belai rwchapmungni to set set rwchapmung mangno kwbang kuk, tei thaisingo je rwchapmung rwchap thangmani abo teisa hit rwchapmung hai da. Nwng to rwchapmung selection romantic hai set abo hai mangno kwbang kuk khlai kho. Hwnkhe chini jora to twrwk twrwk paijakno, tei tangsaswk rwchapmung khwnalainai chwng, panda muthungno bwkhak thanglaisinai tei joto chini call khainai rok hwnkhe tei kisa, tei khoroksa swkni chwng phone attend khainai. Hai khe bo jodi wngkha hwnkhe ba, hai khe ba wngya khe bo to wnglailiya, hai khe ba next Monday o teisa haino hai chwng malai malai phinai, hai khe ba nuklai malai phinai. Hwnkhe paithak kok lamo hwnkhe nwng tamorok kok kwcharmung tongnai chini nai tongnai rokno kisa last message rwdi, aboni yagulo tangsa rwchapmung chwng pailaisinai tei tangsa bai. Jotono chwngno support khlai di, plus chini rwchapmungno hamjak di, tei chini rwchapmungno pihar di, tei chini o rwchapmung chini o je chini o program no chayok karwi nai di, tei o Doordarshan subscribe khai di, Doordarshan channel o, tei jotono no hambai, hambai jotono. Hwnkhe paithak rwchapmung tangsa bobo tongkha abo last rwchapmung khai. Romantic no, obo khai Kwthwini Sampli hin movie o, Hamjago Hamjago. No, obono last rwchapmung hwnkhe. Just mukhra kisa tei antra kisa kisa rwchabwi ni parisiri ta. No. Hamjago, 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 nono ang. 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 Nono maya khe ani langma sowi thangna. Nono maya khe ani sakphang kwmai thangna. Nono maya khe ani langma sowi thangna. Nono maya khe ani sakphang kwmai thangna. Hamjago, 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 nono ang. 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 Nono maya khe ani langma sowi thangna. Nono maya khe ani sakphang kwmai thangna. Hamjago, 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 nono ang. Hamjago, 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 nono ang. Hambai. Do belai hambai, nono chini panda damsa jora logi rwphaimani bagwi. Tei joto musician no belai kheno hambai. Tei joto phoning khlainai no belai hambai. YouTube live chat khlainai no belai kheno hambai. Phone maya tongnai rokno bo nakar sano. Bwskang hati tang salo hainai teisa malai phini aswk jora sawino tinini chokling panda orono paikha. Jotono hambai tei khulumkha. Khulumkha.